Phaidi hwnkhe friend chong, chwng tini chini JRB tini je Group C tei Group D ni je exam ni bagwi je phainai 24 tarik tei 25 tarik o je exam wngnani bagwi je admit card tini ni simi rwkha. Friend chong, chwng tini 10:30 ni simi no chini admit card nongkhorkha, hai phano chini server hamya ba borokni server hamya, amo hai rok wng tongmani bagwi chwng kaham khe download khai maya wngwi tongkha. Chwng download tabuk khai mankha, download khai manmani bisingo friend chong baksa baksa ni download khai maya, aborokni guideline rok tei exam center ni je guideline rok, aborok pura detail babe je nokni somosya rok tongkha hinkhe chwng aborokno chwng tini clear babe nai lainai. Phaidi chwng bahai khe admit card download khainai omo bo chwng nai lainai. Friend chong, chini admit card norok download khai thang khe Employment Tripura hinwi norok nokni Google o thangwi norok search khai di. Search khai khe omtwi khe phaikha hwnkha hinkhe norok Directorate of Employment Service and Manpower Planning hwnwi jaga norok click khai di. O jaga click khai khe phainai chini friend chong omtwi khe nujak phainai, omtwi khe je bini home portal nujak phaikha hinkhe norok oro Joint Recruitment Board hwnmani o jaga o norok thangwi click khai di friend chong. Oro click khai kha hinkhe phainai friend chong, chini nainai dibo omtwi khe phainai. Omtwi khe phainai. Omtwi khe phaikha hinkhe chini oro pop up kaisa on wngwi phainai. O jaga jor, OK hwnmani o jaga norok click khai di. Oro OK o click khai kha hinkhe friend chong nainai dibo twi phainai. OK o click khai khe omtwi khe phainai. Omtwi khe phaikha hinkhe chwng friend chong chini ang khaito chini user login khlaijaknai phainai friend chong. Chwng jephuru apply khaio aphuru chini user bono chwng email ID no da khlai na phone number no da khlai je chwng khlaimani obono chwng o jaga user ID rwnai. Chwng aphuru je password khlaimani a password no chwng oro tongnai. Hinkhe je oro jaga o je verification code o jaga je tongmani obono chwng o jaga o type khlainai. Chwng o jaga verification code type khaimani pore chwng login khainai friend chong. Hinkhe chwng jodi chini password rok pogwi thangkha hinkhe chwng o jaga o forgot o thangwi password tongkha hinkhe chwng chini phone number tai email khlainai chini verification code ma tikhlainai ba password ma swnamnai chini email ID o kaisa link thanai, link thangkha hinkhe chwng ah jaga thangwi password ma swnamnai friend chong. Hinkhe chwng o jaga o email, chini login ID tei password tongmani pore tei oro verification code rwmani pore chwng oro login khainai. Login khai khe boni phainai friend chong nainai di chini omtwi khe nujak phainai. Omtwi khe nujak phaikha hinkhe friend chong. Jodi nwng single rwkha hinkhe o jaga Group C ba LDC Group C ni simi rwkha hinkhe nwng o jaga phainai nini apply successful, nini acknowledgement slip generate ma khainai, jodi khaijak hinkhe nini payment slip, arpore yango hall ticket ba admit card ni phainai friend chong. Jodi nwng Group D bo khlaio, Group C bo khlaio, hinkhe nini Group D hinkhe oro tola tei kaisa nukjak phainai friend chong o jaga o khe. Hinkhe bahai khe nukjak phainai abo ang sanai. Hinkhe friend chong o jaga tei kaisa somosya tamo bo hai tini nukjakha. Chini oro swkang hall ticket khlainani swkang chwng oro generate hall ticket hwnma jaga chwng oro click ma khaigrao. Oro click khai hinkhe friend chong chini o jaga o generate wngwi thanai. Generate wngkha hinkhe chwng bomtwi nukjak phai abo bo sanai. Hinkhe friend chong jodi generate wngya hinkhe tamo hwnwi bahai khe phai abo bo chwng nainai lainai friend chong nainai di. Generate wngya hinkhe a omtwi khe nukjak phai friend chong. Tamo hwnwi user dashboard. Please get in touch with Joint Recruitment Board Tripura for your admit card. Nini admit card ni bagwi nwng JRBT o nwng thangwi ma malainai hinwi sao friend chong. Tangwi o jaga o kisu na kisu problem tongo bini generate hall ticket wngya friend chong. Hinkhe o jaga o JRBT o hai khe je guideline rijak tongo je district, JRBT ni je district office o thangwi norok khlai mano. Hinkhe tam tam sajak tongo abo rok chwng nai lainai friend chong. Hinkhe chwng jodi duita rwjak hinkhe duita no omtwi khe phainai friend chong. Hachingo je phunukmani amo je bini Group C LDC rok abo simi bo rwkha, kintu bini generate wngya bo hall ticket tikhlai maya. Hinkhe omo tei kaisa omo bo nani friend chong, boni je Group C rwmani o jaga o download hall ticket, generate wngkha hinkhe download hall ticket wng phainai. Aphuru nwng tei kaisa o download hwnma jaga o sini khe se nini admit card download wngnai. Download khai phunuknai ang nokno kintu. Hinkhe tei kaisa bini Group D bo rwjak tongo, o jaga bini Group D o jaga o generate wngya, bini bo haino hai tei kaisa tei khoroksa no omo khe bini Group D bo JRBT o malainani bagwi saka friend chong. Tam tam khlaina nangnai malainani hinkhe aborok ang sanai. Hinkhe nainai di. Oro borok rwjak tongo jodi 3 tarik ni simi je 17 tarik jora jodi nini admit tikhlai manliya wngwi thangkha, amo hai wng tongkha nini, mane JRBT o malaidi hinwi jodi sai tongkha hinkhe nwng ah jaga o thangwi je nini prapti rosid, prapti rosid mane nwng je apply khaimani je acknowledgement da nwng khlaiya kho hinkhe login khlainai nini acknowledgement download khai print khaina di. Hinkhe loge passport rongin, rongin mane color photo passport size duita twlanghani, Tai nini document original duita ma twlang nwng, jesa khe phano boyoser proman potro, mane nini boyoser proman potro mane nwng nini certificate ba nini admit card rok twlang thani, nini birth certificate tongkhe birth certificate twlang thani, tai nini porichoi potro, nini ID card ma twlang nwng. ID card hwnkhe nini Aadhaar card phano twlangdi tongkhe, Aadhaar card kwrwi hwnkhe voter I card phano twlangdi, voter I card kwrwi hwnkhe PAN card phano twlangdi. O tintani bisingo jeba kaisa twlang thani nini proman potro hisabwi nwng. Hwnkhe nwng district ba janja district ni je employment office, a jaga norok thang mano. Hai khe norok Agartala o je office line o bini JRBT ni office tongo, agi je employment card khlaimani a jaga o, abono JRBT office, norok a jaga o thangwi malai di friends song, o kagoj twlangwi. Hwnkhe admit card chwng bomtwi khe phainai nai di friends song. Chini admit card omo khe chini group C, LDC rok, nini junior multitasking, nini ukorok pump operator rok ni nai nai di. Or puila bumung nai, nini roll number wngnai, o roll number norok jesa khe phano muitu narwknai nangnai, o roll number norokni OMR o norok ma swinai, OMR o bahai khe fill up khainai chwng next time video nainai. Hwnkhe friends song, norokni notes rok pura ready, ang nokno khwna rwphano nokno notes ready bainai. Hwnkhe date of birth, tai category, tai male, amtwi rok nini father mother name rok. Hwnkhe friends song, o jaga o je nini date, exam ni date omo wngkha LDC to 25 tarik wngnai. Hwnkhe je nini exam center bo jaga o, omo Saint Xavier, omo Bisramganj Don Bosco hwno, omo Sipahijala district under o. Hwnkhe nini center ni je code o jaga tongnai, o center code bo norok jesa khe phano nangnai porikha o nini OMR sheet o type khlainani bagwi. Paper 1 puila wngnai exam mane di friends song, group C hwnkhe to ang nokno agi o sajak paper 1 tei paper 2. Paper 1 o 70 mark ni, paper 2 o 100 mark ni phainai paper 2 o wngkha hwnkhe. Paper 1 puila English bai job oriented question phainai, 10 ta ni simi 12 ta jora norok ma rwnai. Omo ma rwmani pore, 12 ta jora rwbai khe norok 2 ta jora teisa ma naisiknai, rest khlainai, 2 ta ni simi 4 ta jora norok teisa second paper ba paper 2 ma rwnai. Omo hwnkhe current affair rok tai Indian constitution, Indian history, Indian geography rok oborok ma rwnai friends song. Hwnkhe o jaga borok tamo saka, norok kunu onyo jaga o thangwi kunu exam rwi manglak, abtwi kok sao norok nokni admit card original to haino nangnai jesa khe phano. Hwnkhe norok ID proof hisabe kaisa ma twlang thanai, je kunu ID original hisabe nini voter ID, passport, driving license, PAN card, hai khe Aadhaar card je kunu kaisa nwng twlang thana nangnai hinwi sao. Hwnkhe two, jodi thachingni kok obo khe jodi nini kunu chaya wng tong hwnkhe je duita passport size twlangwi je thanani kok obo to sajakno. Hwnkhe norok kolom ball pen, gel pen rok ta twlang di friends song, black ball pen kosom color kolom twlangwi thani norok je marking khainani bai kiting kiting khe oborok twi chwng ulo next o video nailainai friends song. Hwnkhe norok admit card o jaga norokni soi ma rwnai, oro soi rwnai hwnkhe o jaga hwnkhe signature of investigator, abo wngkha hwnkhe exam center o je exam nanai rok borok soi rwnai. Group D ni admit khe bo hai friends song nainai di, group D ni admit hwnkhe omtwi khe nuknai, oro swijak tongnai norok nainai di, selection test for multitasking staff group D hinwi nai. Hwnkhe oro bo roll number bumung rok phaiwi nai. Hwnkhe oro bo center tai nini date hwnkhe to 24 tarik o. Hwnkhe oro center code, hwnkhe oboni time hwnkha khe nainai 10 ta ni simi 12 ta jora, matro 2 ghonta. Matro 2 ghonta exam wngnai friends song, 85 mark ni wngnai omo hwnkhe bebakno ek logi wngnai. Hwnkhe friends song omo wngkha nokni admit khlaimani tei borok hwnkhe khwna rogo ang norokno note rwnai friends song, norok tabuk tini ni simi je norok yago note tongo, norok YouTube channel ni je kunu jaga norok thangwi tini simi preparation naisidi, preparation naiya karwi onyo kunu edik sedik tangdi hwnkhe norok pass wng manglak. Tini simi joto thuya chaya khlai norok preparation nadi, hai khe se norok pass khlai manai friends song. Hwnkhe aswkno teisa jotono haino hai hambai.